Eskola Funan International School fó graduasaun ba estudante na'in 42 ne'ebé kompleta ona sira-nia matéria báziku durante ne'e. Serimónia graduasaun ba estudante Eskola Funan International School ne'e hala'o iha Salaun Esperansa, Kinta ne'e. Diretora Funan International School, Octavia Barros, ba STL dehan, graduasaun ne'e la'ós foin halo. Antes ne'e halo ona primeira graduasaun, no agora hanesan segundu graduasaun ba estudante sira. Ohin ami Funan International School graduasaun ba dala rua. Ida-ne'e ba graduasaun ba dala rua nian. Antes ne'e ami tinan kotuk ami iha graduasaun hamutuk 12 de'it. Maibé iha agora ne'e iha increase, iha aumenta maka'as loos, ami iha 42 pessoas, 42. Labarik sira antusias loos, no inan-aman sira antusias loos. Nia mós dehan tan, oras ne'e komesa simu rejistrasaun ba estudante foun. No hanesan diretora, esforsu hamutuk ho profesores sira, oinsá ba futuru atu hadi'a liután kualidade iha eskola ne'e. Terezinha de Deus, STL News.